Lunglawm thanuam taktak in atu bantukin amah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Bible sianginn kum thumnak ka rak kai lio ah hin Lautu ah ka hawipa ka zulh i amah cu tisen mi a si i zarh hnih chung thawngṭha na kan chimh lai a ti i zan fate thawngṭha ka chimh hna. Hakha lei in Bible siangngakchia a ra an ti tikah khan an khuami dihlak hi an tling peng. Nungak pawl an sam hriah a ṭhat ning, an i ṭamh a ṭhat ning Christmas lai si kaw. Cu zan fate cu thawngṭha ka chimh hna i Christmas ni ah cun RC le Baptist kha Christmas an hmang ṭi. An vun hmang ṭi zeitindah caan kan kan hman hnga ti ka vun zoh cu RC lei in thawngṭha chimtu pakhat, Baptist kanmah lei in thawngṭha chimtu kha keimah. Tlangtar kha an kan thiahpiak veve i minute 30 veve nan chim lai ti si. Hmasa deuh ah khan amah kha vun chim i a dih bak khan keimah nih ka chim i ka tlangtar an ka tarpiak mi kha minute 30 ka chim ve. Cucu thawngṭha chim ah hin ka tonmi phundang te pakhat a si. Pakhat cu nihin bantuk i thawngṭha ka chim ding hi si. Zeicah kan ti si ahcun an ka chimtermi hi atu i ka vun tarmi kha si, the purpose of church kha si. Asinain an tlangtar ah tunai ah chim ding ah an timi cu zeidah si? Vanram kan i ruahchanmi ti tlangtar pahnih in tu hi minute 10 chung chim ding si. Zei a si zongah khan hi pahnih hi a kalṭi bakmi an rak si i zeitindah an theih khawh hnga ti ka khuaruahhar. Ca mon rak rel ciang hnga ka ti i nihin ah hin tawi tein hi hi kong hi chim ka duhmi si i atu bantukin caan an ka pekmi hrimhrim kha mino nan cung ah hin kaa lawm tuk ti kha lawmhnak bia tawi tein vun chim ka duhmi si. Si ahcun pakhatnak ah khan kan vun kal lai. Pakhatnak ah khan Khrihfabu a tin naw tawi tlawmpal tete in kawl holh ka vun telh lai i kanmah Khrihfabu zinglei aa pummi tete an um caah zei hngal lo pi vun ṭhut kha si khawh lai lo caah tawi ten ka vun telh pai nan ka ruah thiamnak ding ka vun in sawm hna. ကျွန်တော်ဒီနေ့အာ10မိနစ်လောက်ကျွန်တော်ဟောချင်တဲ့အရာပါလဲဆိုတော့အသင်းတော်ဤရည်ရွယ်ချက်ကပါလဲ Khrihfabu i a hmuitinh zeidah a si ti kha hmasa bik ah khan pakhatnak tawi tein ka vun chim duhmi si. Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih a zumtu mi vialte hna minak mirang misen a zei bantuk mirum misifak zei bantuk minung kan si zongah Khrih zumhphot a si ahcun cu a zummi vialte hmunkhat i kan i pumhnak hmun kha Khrihfabu ti auh si. အသင်းတော်ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ယုံကြည်သူအားလုံးလူမျိုးမခွဲပြီးတော့အာဆင်းရဲချမ်းသာမရွေးဘဲနဲ့တနေရာထဲမှာစုဝေးနေတဲ့အရာကိုအသင်းတော်လို့ခေါ်တယ်။ခ Nihin ni ah hin zumtu tampi zeidah a si ti kan i fiang lo. Bible ca in hmasa bik ah kan zoh lai i Bible nih zeidah a chim timi kha hmasa bik kan vun zoh lai. Lamkaltu a ngan pakul a hme 28nak bi ah khan ka vun rel hmanh lai kha. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aa sermi Khrihfabu Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta aa sermi Khrihfabu tiah a ti. Khrihfabu hi minung pakhat ngeihmi phun a si lo. Khrihfabu hi peng le tlang i ngeihmi phun zong a si lo. Khrihfabu hi Laimi kan Khrihfabu hi zeitik hmanh ah founder minung nih kan ngei kho lo, founder kan si kho lo. အသင်းတော်ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူတယောက်လူတဦးတယောက်ကပိုင်ဆိုင်တဲ့အရာမဟုတ်တလူလူမျိုးကပိုင်ဆိုင်တဲ့အရာလည်းမဟုတ်ဘူးဘယ်သူကမှမပိုင်ဆိုင်ဘူးပိုင်ဆိုင်ပဲဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှာအသင်းတော်များသလားမမြင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ CBCUSA တော့မှာတော့မှာအသင်းတော်က100ကျော်ရှိတယ်နာမည်တွေအများကြီးပဲတချို့နာမည်တွေကအိုးယောနာမည်တို့ဘာနာညာနာမည်အများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်တို့အများအဖြစ်ချင်းစီဆိုတာအများကြီးရှိတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ဒီတော့ဒီကျွန်တော်တို့နေရာမှာပေါ့နော်အသင်းတော်ဆိုတာလူမျိုးအပိုင်တဲ့အရာမဟုတ်ဘူး။ Kachin ပိုင်းနဲ့ရလည်းမဟုတ်ဘူး။ကရင်ပိုင်းလားဗမာပိုင်းနဲ့မွန်ဘယ်သူကမှမပါသူရဲ့သားတော်သခင်ယေရှုရဲ့သွေးတော်အဖြစ်ဝေပြီးတော့ဘုရားသခင်ကသူသူ့ရဲ့အာသူ့အတွက်ဖန်ဆင်းတဲ့အရာဖြစ်ပါတယ်။ကဲဗမာလူကျွန်တော်အာတစ်ချက်လောက်ပြန်အရာကြီးကြည့်တယ်။တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး20အငယ်28မှာပြောထားတယ်ဆိုတော့ထိုကြောင့်သူတို့သည်ကိုကိုတရီနဲ့ကြည့်ရှုကြလော့ဒီမှာဗာပြောလဲဆိုတော့ဖယားသခင်သည်မိမိအသွေးတော်နဲ့ဝေတော်မူသောအတင်းတော်ကိုတဲ့မိမိအသွေးတော်နဲ့ဝေတော်မူသောအတင်းတော်အတင်းတော်ဆိုတာမိမိအသွေးတော်နဲ့ဝေထားတဲ့အရာဖြစ်တယ် personal တော့မဟုတ်ဘူးနော်လူမျိုးအတွက်လည်းမဟုတ်ဘူး Cucaah cun Khrihfabu kan timi cu hmasa bik ah zeidah a si? Jesuh Khrih thisen in a cawk i Pathian nih khan amah ta aa sermi a si. Bawipa ta a si. Bawipa ta a si. Okay, kha a sau lai. Hnihnak si ti si ahcun Khrih ta a si caah Khrih nih hin a dawt tuk i Khrih nih hin a ṭhanter i Zeitik hmanh ah philh hlah u. Pas Khrihfabu hi Khrihfabu nakin pastor hi a ngan deuh bal lo. Maw? Khrihfabu nakin hruaitu an ngan deuh bal lo. Zeicahtiah Khrihfabu cu Khrih nih a nunnak pek in a dawtmi a si i a zoh a khenh i a cawmkenmi a si. A zohkhenhtu a ṭhantertu cu ho na si? Khrih a si. Bible ca kan vun rel ṭhan lai kha. Efesa a ngan panga he 29 a 25 29 zeitin dah chim ti si ahcun Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek. Khrihfabu i Khrih nih zeitluk in dah a dawt? A nunnak pek tiangin a dawtmi a si. Zeidah vun pe hei 29 nak ah Khrih nih Khrihfabu cu a cawm i a zohkhenh e ti. Khrihfabu hi kanmah pastor kan um lo ah hin a thi lai tiah ma ruat lai ciu. Pastor kan um lo zongah Khrihfabu cu Khrih nih a dawt i a nunnak pek tiangin a dawt i a cawm i a zohkhenh a ṭhantermi si. Zeitik hmanh ah Khrihfabu nakin minung a ngan deuh bal lo. Nihin tampi ah Khrihfabu hi tlaitu ngeimi pungsan keimah ta si anih Khrihfabu kan auh hmanh ah an senior pastor min in kan auh hi mu biakinn kan auh Khrihfabu kan auh ning ah hin kan concept ah zeidah um Khrihfabu i senior pastor i ngeihmi derhmi phun ah kan ruah cu a hmaan lo taktak mi si kha kha Khrihfabu a ngeitu cu a thisen in a tlanhmi Jesuh Khrih a fapa thisen in a tlanh i a dawt tukmi Pathian ta dak a si cu. A dawt tuk caah a dawt lawng hmanh si loin a cawm i a zoh a khenh. Khrihfabu hi kan i tel cio a ṭha. Pathian nih tel cio a sunparnak langhter cio a kan duh si hmanh sehlaw kanmah tel loin Pathian a ṭhanter khawh ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Khrihfabu hi a zoh a khentu a cawmtu cu Pathian a si. Minung fimnak in a ṭhang lo. Minung thil ti khawhnak in Khrihfabu a lianngan lo. Cucu Pathian ta a si caah a si. Paul kha Damaska a kal tikah khan Khrihfabu a va hrem ciammam hna i ရှင်ပေါလုဟာတွားပြီးတော့ခရိယာန်တွေကိုညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တယ်သူတို့အမျိုးမျိုးတတ်ဖြတ်တယ်ခရိယာန်ကိုဒီကမ္ဘာပေါ်မှာရှိကိုမရှိချင်ချင်ဘူးသူကအဲ့အချိန်မှာသခင်ယေရှုကဘာပြောလဲဟာဟိုအဲ့အဲ့ဒီတုန်းကဟိုကရှင်ပေါလုကရှင်ပေါလုမဟုတ်သေးဘူးသူ့နာမည်ကရှောလို့ခေါ်တယ်ရှောရှောဘာဖြစ်လို့နင်ငါ့ကိုညှဉ်းဆဲနေရတာလဲနင်ငါ့ကိုဘာဖြစ်လို့ညှဉ်းဆဲနေရတာလဲအေးဆောလာသခင်ယေရှုကသူနှိမ်ဆဲတာညှဉ်းဆဲတာမဟုတ်ဘူးအတင်းတော်ကိုသူနှိမ်ဆဲတာအဲ့ဒါကိုသခင်ယေရှုကကျွန်တော်ကိုညှဉ်းဆဲတယ်တဲ့ပြောချင်တဲ့ရာသခင်ယေရှုကအဲ့တင်းတော်အရန်ချစ်တာပြုစုပြုထောင်တာသူပဲအသက်ထက်ချစ်တဲ့သူကသူပဲအဲ့ဒါကြောင့်အတင်းတော်ကအတင်းတော်ထက်ပါစတာဘယ်တော့မှမကြီးဘူး ပြောချင်တာ chim duhmi cu cucaah cun Khrihfabu cu pahnihnak ah a cawm a zohkhenhtu a ṭhantu a dawtu he Jesuh Khrih a si. Okay. A si ahcun language vei in kan vun zoh ṭhan lai kha. Holh in ဘာသာစကားဖြင့်ကျွန်တော်ပြန်ကြည့်မယ်ကဲ Khrihfabu a biafang hi Greek holh in ecclesia ecclesia ti si i kan dihlak kan theihmi si. Cucu Greek holh in ex timi chung in thega no thega kalio kawhmi khoromu chin bo no kho chin cucu pahnih fonh in a chuakmi biafang a si. Cun ecclesia timi biafang hi Aramaic holh in Aramaic စကားနဲ့ဆိုရင်တော့ kenista လို့ခေါ်တယ်။ Hebrew စကားနဲ့ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ kahal လို့ခေါ်တယ်။ပြောချင်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဘာလဲ။ ချစ်သူမိတူတဲ့စီတီစီအကျွန် Pathian mibu community of God Cucaah cun holh lei thiammi hna nih Khrihfabu kong an vun hlat tikah a sullam an chuahmi cu community of God. Pathian mibu tinak a si. Pathian mibu umnak bu kha Khrihfabu an si ko. Aho an siam min zeihmanh aa sai lo. Pathian kha a zum i a cohlang i Pathian duhning in vawlei i khua a sami umnak hmun paoh kha Khrihfabu si. Cucaah cun zeitin nan ti ti si ahcun Khrihfabu cu vawlei ta a si lo i nain vawlei ah thlahmi kan si. None of the world but sent to the world. Vawlei mi kan si lo, sihmanhsehlaw vawlei ah thlahmi kan si. Kha. Asi ahcun the purpose of church Khrihfabu a hmuitinh zeidah si? Number one, ministry to God. Pathian sin i kan pekchanhmi kan rian rian maw kan pekchanhmi a si. Zeidah si ti si ahcun worship a si. A pakhatnak ah atu bantuk i thangṭhat hi si. Thangṭhat hi Khrihfabu hmuitinh lakah a pakhatnak a biapimi a si ve. Khrihfabu pakhat ah Pathian thangṭhatnak a um lonak hmun ah Khrihfabu a nung kho lo. Khrihfabu a um kho lo. Kha Kolot chungah zeitindah Kolot a ngan pathum a hme 16 chungah kha Pathian Paul nih hitin a chim thangṭhatnak hla Pathian biaknak le hlathiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Pathian hi hla in thangṭhat ding hi a kan cawnpiak. Salm 42 a hme pakhat David siangpahrang pa nih hlan lio kong ka ruah hin ka lung a leng tuk ee. Biakinn thiang chungah mi zapi ka kalpi hna kha keimah nih ka rak hruai hna kha lunglawm le thanuam tein Pathian kan thangṭhat i kan au hnawh lio kha ka ruah lengmang te khin ka lung a leng tuk ka cet lo ee. Biakinn pi ṭhing diamduam in um seh law Khrihfabu ti auh awk a ṭha hnga lo. Nihin ni ah Pathian sunglawi taktak in kan vun thangṭhat tikah lunglawm taktak in Pathian hi kan vun biak tikah hla in kan vun thangṭhat tikah hin a nungmi Khrihfabu cucu a si cu. A thi cangmi hna nih Pathian zeitik hmanh an thangṭhat kho bal lo. Cucaah cun Khrihfabu a hmuitinh cu thangṭhat a si. Thangṭhatnak ah hin na aw ṭhat le chiat zeihmanh aa sai lo. Na rum na sifah aa sai lo. Na der na thau gym kal hmasat a hau lo thangṭhat ding ah hin. Thil puan ṭhaṭha i hruk hmasat zong a hau lem lo. Na ngeihmi te khan na pum na rua na sining te khan Pathian kha lunglawm te thangṭhat phot ko. Cucu Khrihfabu nih hmasa bik a ngeihmi a rian purpose a pakhatnak a si. Sa Efesa ngan panga a hme 16 in 19 zeitindah um ti si ahcun Khrihfabu hi sorry Paul nih a chimmi cu atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha na hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u ti. A donghnak a vun pemi hleikuanak ahcun hladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla, hla le awdawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Zingka zong ah Cungto nih a kan chimhmi kha si. Hlathiang saknak hi zeitluk in dah Khrihfabu biapit maw? Cucu a nungmi Khrihfabu hna i a pakhatnak si. A pahnihnak a sau lai caah pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun ministry to believer. Zumtu mi hna chung i kan tuah dingmi rian a si. Cucu zeidah si? Zohkhenh le cawmken na chia a si. Khrihfabu a hmuitinh pahnihnak cu hi zumtu Khrihfabu vialte hi nutling patling silak in cawm le zohkhenh kha si. Cucu pastor rian zong a si, nu le pa rian zong a si i Khrihfa lei ah nutling patling a si cangmi hna nih kan rian zong a si i nutling patling kan dihlak in kan si khawhnak ding ah hin ṭhanter hi Khrihfabu i purpose a si. Bible ka vun rel ṭhan lai kha. Kolos a ngan pakhat a hme 28 ah khan Paul nih a chimmi cu Khrih kong cu mi vialte kha ka chimh hna cucaah mi kip kha ka fimnak nih a phanh khawh chungin ralrinnak kha ka pek hna i ka cawnpiak hna cucu zeicahdah ka tuah ti ahcun Khrih he pehtlai in aho paoh kha nutling patling in Pathian hmaika ka chuahpi hna u chuahpi hna u sih ti ka duh caah a si. Hiti ka cawnpiak lengmang mi hna thawngṭha ka chim lengmang ma Jesuh Khrih ka cawnpiak lengmang mi hna ka fimnak ka fimnak ka thiamnak a dihlak ka hmanmi hi zei ruang dah si ti si ahcun zumtu mi dihlak hi Pathian hmaiah Khrih ah nutling patling an si khawhnak ding caah si ti. Cucu nihin ah hin a pahnihnak i Khrihfabu kan pha si. Kha a pathumnak zei si ti si ahcun ministry to the world vawlei cung dihlak i thawngṭha chim ding hi a pathumnak i Khrihfabu aa tinhmi si. ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲဆိုတော့လူမျိုးတကာတို့မှာလူမျိုးတကာထားမှာသွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သတင်းကောင်းကိုမျှဝေဖို့ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့သတင်းကောင်းမျှဝေဖို့မျှဝေရန်အစီအစဉ်မရှိတဲ့အသင်းတော်အဲ့သတင်းကောင်းမျှဝေဖို့ရန်အတွက် budget မဆွဲတဲ့အသင်းတော်အဲ့ဒီသတင်းကောင်းမျှဝေဖို့ရန်အတွက်အချိန်မပေးတဲ့အသင်းတော်ဘယ်တော့မှမတူတက်ဘူး။အဲ့ဒါအသင်းတော်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်နေလို့ဖြစ်တယ်။Cucaah cun Khrihfabu i a tinhmi a donghnak a muru cu kannih cu thawngṭha chim ding company kan si. Phaisa i khon luai ma i biakinn ngan pipi sak i motor tor le cheng i cawk i nuam ngai um hi a si lem lo. A si lem lo. A taktak cu zeidah si thawngṭha karhtertu kan si. Thawngṭha karh ding kan si. A donghnak bik ah Khrihfabu hi pahnih a um. Pakhat cu zeidah si? Visible church and invisible church. Hmuh khawhmi Khrihfabu le hmuh khawh lomi Khrihfabu si. ကျွန်တော်တို့မျက်စိနဲ့မြင်နိုင်တဲ့အသင်းတော်နဲ့မျက်စိနဲ့မြင်လို့မရတဲ့အသင်းတော်ဆိုပြီးတော့နှစ်မျိုးရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့မျက်စိမြင်နိုင်တဲ့အသင်းတော်ပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနဲ့ကျွန်တော်တို့မှာရှိနေတဲ့အသင်းတော်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့အသင်းတော်ထဲမှာယုံကြည်သူပဲဖြစ်မယုံကြည်သူပဲဖြစ်ဖြစ်အခုအချိန်မှာတော့ရောပြီးတော့အတူနေကြတယ်။ Khrihfabu kan mitin kan hmuh khawhmi Khrihfabu cu tu kanmah bantuk Khrihfabu hi si i zumtu he zum lotu he hmunkhat ah belh le belh le facang bantukin kan cawh lio te a si. Sihmanhsehlaw caan donghnak Bawipa ni ahcun zeidah si? Belh kha an phawi an phawi lai i mei ah an khangh lai. Facang a simi lawng kha an an zun lai i vei ah an khon lai an chiah lai. Cucu Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Cucaah cun Paul nih Filipi chung a timi cu kannih cu vancung member kan si. Mitin hmuh khawh lomi Pathian thinlung chungah ummi vancung member kan si tiah a tinak a si. Baptist phungchim thiam John Bayan zong nih a timi cu kannih cu vancung lei i khual a tlawngmi mibu kan si ti. Nihin ni ah hin vawlei kan si nain vawlei ta kan si lo. Vancungmi kan si. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကဒီလိုကြည့်ရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီလောကကြီးမှာကျွန်တော်တို့နေပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဟာလောကကြီးရဲ့ဒီလောကကြီးရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲအာအာလောကကြီးရဲ့လူမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကကောင်းကင်နိုင်ငံရဲ့ member ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကကောင်းကင်နိုင်ငံရဲ့ member ဖြစ်ပါတယ်။ဘာယနာဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကနေ့စဉ်နေ့တိုင်းအဲ့ကောင်းကင်ဘက်ကိုကျွန်တော်တို့ဖဖရာသခင်ထံမှာနေ့စဉ်နေ့တိုင်းခရီးသွားနေတဲ့လူလူပဲကျွန်တော်တို့ကနေ့တိုင်းပဲခရီးသွားတဲ့လူဖြစ်ပါတယ်လို့သူကဟောနေပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာပါလဲဆိုတော့အသင်းတော်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီအဆောက်အအုံကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးဖရာသခင်တော်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာရှိနေတဲ့လူတွေကိုခေါ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ် Khrihfabu taktak cu hi hmuh khawhmi chung ah si loin Pathian thinlung chungah ummi kan si. Vancung ah a kai liomi, vancung ram ah a kal dingmi khual a tlawng lio thluahmahmi kan si. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh.